Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Puluhan kendaraan mogok wayah melintas di kawasan Jalan Hasan Basri, Banjarmasin Utara, baisukan Senin 16 Desember 2024. Mogoknya kendaraan lantaran jalanan di kawasan tersebut tarandam banyu hingga di atas mata batis urang tuha, sedangkan di Jalan Pelamboyan RT 25 Kelurahan Sungai Miai, Banjarmasin Utara, tingginya banyu hingga salintuhut urang tuha. Puluhan kendaraan mogok wayah melintas di kawasan Jalan Hasan Basri, Banjarmasin Utara, baisukan Senin 16 Desember 2024. Mogoknya kendaraan tersebut lantaran jalanan di kawasan tersebut tarandam banyu hingga di atas mata batis urang tuha. Sedangkan di Jalan Pelamboyan, RT 25, Kelurahan Sungai Miai, Banjarmasin Utara, tingginya banyu hingga salintuhut urang tuha. Peserta didik terpaksa berjalan batis wan kada memakai sepatu turun ke sekolah nang berada di kawasan tersebut, bahkan sebagian dari mereka turut membantu pengendara nang mengalami kemogokan. Muhammad, salah seorang peserta didik, wayah ditakuni Prima TV, memadahkan, sudah beberapa hari jalanan Pelamboyan calap, namun nang terparah hingga salintuhut terjadi dalam 2 hari ini. Menurut Muhammad, membantu bubuhan pengendara nang kemogokan merupakan inisiatif untuk saling membantu urang nang sedang kesulitan. Dari tadi kami melihat kan kendaraan dari tadi mati, kami kayak kasihan aja kaytu nah. Dari tadi kan meninjak lah kaytu nah sampai ujung. Jadi sampai ada yang pegang di belakang sini tadi. Makanya jadi kami handak membantu itu ya sekira kada ada korban lagi lah kaytu nah. Karena kami jua merasai kaytu nah, rasanya kayak apa kada ditolong, apa segala macam gitu. Setahu pian nih sudah ada berapa kendaraan bubuhan pian mendorongakan tadi nih yang mogok gara-gara ini calap nih? Kalau dihitung-hitung mungkin sekitar ada delapan sampai 10 lah. Parak sepuluhan lah sudah lah. Sepuluhan. Inggih, itu memang tiba-tiba mati di tengah kaytu lah. Pas datang. Rancak pas digas, pas lagi di tengah digas bakajut. Itu yang ada mula mati kendaraan. Oke. Ding, setahu pian nih seapa dalamnya kalau di tengah situ, Ding? Tadi kalau di sana sekitaran sini lah. Sudah selutut lah, hampir lutut lah. Hampir seatas lutut lah. Inggih. Ini sudah berapa hari pemandangan ini pian lihat? Apalagi ini kan berdekatan dengan sekolah pian langsung dan bubuhan kakawanan pian ini ada yang berjalan batis tadi ke sekolah ya kalo? Iya, makanya itu. Inggih. Sekitaran berapa? 2 hari kalau kada salah. Yang parahnya nih lah. Inggih. Ajil, peserta didik lainnya, memadahkan, sudah berapa hari ke sekolah berjalan batis wan kada menggunakan sepatu lantaran calap. Banjir ini dalam bulan-bulan ini. Yang bulan-bulan ini sudah rancak berarti ini kada bersepatu ke sekolah. Sering, sering. Seapa nih setinggi pian, setahu pian nih? Hari ini yang paling tinggi. Sampai mana tadi? Selutut. Selutut. Inggih. Biasanya sampai mana aja? Biasanya tuh baru pergelangan kaki atau setengah. Oke. Gimana nih, mungkin nih kesulitan nggak buat pian mau pergi ke sekolah? Ya, kesulitan banar. Apalagi kendaraan itu tenggelam, takutnya kan rusak atau apa. Oke. Kalau pakai kendaraan pernah mogok juga atau gimana mungkin? Sejauh ini belum sih. Belum, cuma jalan kaki aja dari rumah lah. Iya. Ya, rumah kebetulan di daerah ini ya? Daerah Japri. Japri ya? Iya. Ya. Gimana mungkin nih kesulitan untuk pergi ke sekolah, mungkin ada harapan untuk pemerintah seperti apa mungkin ini, Ding? Pemerintah lebih banyaki apa ya? Drainase ya? Iya, kayak saluran air gitu, biar nggak banjir lagi. Soalnya kalau gini kan kayak tersumbat gitu kan saluran. Oke, mengganggu aktivitas sekolah ya, Ding, ya? Ya, bagi kami pelajar-pelajar, kebasahan tiap hari. Banyak nggak kekawanan pian yang dari belakang jalan batis? Banyak. Oke. Ada yang kemogokan juga. Arpah, salah seorang pengendara, menyatakan cukup kesulitan mengantar anaknya ke sekolah lantaran saban harinya melintasi kawasan dengan kondisi calap, bahkan berkali-kali kendaraannya mogok. Itu banyu dalam. Inggih. Anu, melebihi daripada anu. Inggih. Sampai mana tadi, Bu? Setahu pian, Bu, tingginya, Bu? Sampai ke mesin yang kedua tuh kah, Bu? Oh, inggih. Kayak apa nih, Bu? Mogok nih sudah rancak kan, nih kan rancak banyu dalam nih. Sudah rancak, Bu, lah? Ya, udah rancak ibaratkan tuh apabila kemasukan banyu kayak itu nah. Inggih. Pasti bakal tuh mati. Inggih. Ya. Kayak apa nih, Bu? Apa mungkin ini kan sudah berapa hari terjadi nih, Bu? Iya. Nah, pian selaku masyarakat gimana mungkin nih, Bu? Cukup kesulitan nggak ini untuk mengantar anak atau apa? Cukup kesulitan kayak gitu. Nah, kayak apa sebaiknya kayak itu nah. Rumah pian pas di daerah Pelamboyan sini kah, Bu? Ada di Alalak Berangas. Alalak Berangas, tapi handak lewat sini gitu kah, Bu, lah? Iya. Inggih. Ini sudah kali keberapa nih, Bu, mogok, Bu? Tiga kali udah. Tiga kali, Bu, lah. Ini malam hari itu ya jua. Oke.